Al-Husima. Al-Husima en berbère Tarzout et encore Tijdi et en arabe Al-Husima. Une ville située sur le côte nord de Maroc méditerranéenne, à 320 km de Tanger à l'ouest et à 250 km de Seydia et de la frontière algérienne. À l'est, Al-Husima est situé en centre de région de Rif central, séparant le Rif occidental Tanger, Tétouan, Chefchaouen du Rif oriental Driouech, Nador et Barkane. La ville est le chef-lieu de la tribu amazigh des Iberkoyen et de haute Falaise, retombant brutalement sur la mer de 200 à 600 mètres de hauteur et s'étend jusqu'à Calares. La ville, géographiquement, culturellement et historiquement, est surtout rattachée à cette tribu des Iberkoyen. La quasi-totalité des habitants de cette ville proviennent de la campagne d'Al-Husima. Tiranémin, Boujibar, Tel Youssef, Tsouliyen, Tnissa, Timojout, Teussalt, Izmouren, Maya, Aïtchaïb, plus à l'ouest les villages Amazir, Dadouz, Badis et Torres. La ville est la capitale culturelle et historique de Rif en 2014 d'après le recensement. Il est compté de 100 000 habitants environ, tandis que son agglomération avec les villes et villages voisines approche les 300 000 habitants. La ville d'Al-Husima est géographiquement située au centre-nord de Maroc sur le littoral méditerranéen avec une superficie de 3550 km caractérisée en majorité par une montagne de 10% à 40% et égale à 12 000 habitants de plaine. Il est limité à l'ouest par Chefchaouen et Taounet, à l'est par Nador, au sud par Taza et par 120 km de côté méditerranéen au nord. Al-Husima est situé dans le Rif, chaîne montagneuse de Rif marocaine méditerranéenne. Le parc national d'Al-Husima, d'une superficie de 45 000 habitants, englobe d'une capacité terrastique les villages de la tribu des Iberkoyen, une partie située en mer, la baie d'Al-Husima, en baie d'Al-Husima jusqu'à Calares. Et englobe situé côtier les mieux préservés de la côte nord marocaine. Les hautes falaises et à l'arrière, pays montagneux de Rif, plus de la mer d'Al-Husima, se détaché par une humidité favorisant une richesse marine, biodiversité, où il se trouve de nombreux groupes marins, tels les cnidaires, les annelidés, les mollusques, les crustacés et les échelons d'araignées. Les poissons, les reptiles, les oiseaux et les mammifères marins. La présence simultanée dans le parc de 3 espèces de dauphins. Le dauphin commun, le dauphin bleu et blanc et grand dauphin, constitue enfin remarquable en Méditerranée. Il offre également, après un grand dauphin, constitue enfin des espèces très rares et lesquelles espèces en voie de en mer méditerranéenne. Le parc présente un intérêt particulier. Il est situé à 150 km de Nador, à 165 km de Mélia, à 220 km de Barkane, entre grandes villes, Rifin à l'est, 320 km de Tanger et à 300 km de Subta à l'ouest, et à 270 km d'Efes au sud, à 250 km de Seydia et à la frontière algérienne.
La langue parlée à l'Ocima est le refrain de la famille des langues berbères. La langue vernaculaire est majoritairement le rif d'Arifis. Les langues enseignées à l'école sont le berbère rifin et l'arabe littéraire. À l'Ocima ayant été colonisée par les Espagnols, comme la majorité du nord marocain, la langue espagnole est très parlée. Et l'historien rattaché à l'Oref et les caractères de la langue berbère amazigh de type tiznit, comme dialecte tamazigh et tachelhit parlé dans d'autres régions de Maroc ou le Kbaïl en Algérie. Le rifin reste longuement de tradition et transmission orale reniée aujourd'hui sous sa forme écrite grâce à l'alphabet amazigh, le Tifinagh. La ville d'El-Ocima, dans ses contours actuels, a été créée en 1920 par l'Espagne. El-Ocima est principalement connue pour son histoire de la ville rebelle contre le pouvoir colonisateur espagnol, qui a été conduite par Abdelkarim al-Khattabi, né à Ajdir, issu de la tribu Beni Wariana. Est présent dans une première forme démocratique de pouvoir en Afrique, la République de Rif. La guerre de Rif, qui avait un débarquement espagnol en 1925 en Abaye, un épisode symbolique fort dans l'histoire de Maroc et l'Afrique. La première guerre anticoloniale du XVIe siècle à l'Ocima, aussi connu pour son histoire douloureuse et ses lieux difficiles avec le pouvoir. شاقير بحار شوق زاقير مواج أزيل حقرة من الأطوار ذاقير عجاج هشغل ماثينو سمح رقي الوالدين أزوغ ما يتشاغل خير هذيك صغدي غفاوين هلا شاقير بحار شوق زاقير مواج أزيل حقرة من الأطوار ذاقير عجاج هشغل ماثينو سمح رقي الوالدين أزوغ ما يتشاغل خير هذيك صغدي غفاوين عامك نضرب بيا دي فاجة غوانت ماثينو وكل شي يتراجع دي طاون كي فانتوم وروبا بتخمم ولينو مسكين كي ستريت شويعو اكستي غفاوين انا كسر هموم كاكي يما تتغسي دغلهم او كاكي ماثينو تضرب قيشوم كل شي يتفكر كل شي مهموم يسمح لي الوالدين ورينا سيقاس راسي كي ندهم اغزاك وباس تصاد تجيرف كل شي يطاس الخوف في ذاكنا ربي ذيك كاسي بس نغاو جنة ربي ضي صار بحال حسيمة شحال يمغى ظن الالاف في شاف نربحها نتراجع مرمي ملاقا غضضها صديق طمسيان موتور 15 بزاف يقنض نفصير حاش تيمبو عفان صاغط فلاش هاد لامارين تغيرس نضرمك صديق بوليستير ما بصح نفرد مركب مران غاما مصافية نفرد سامح يا قماطينو الساقم والسيق دير اللي يزو ذاك مدوفي سي غميتي في السير جبد ما يتسير بحار سي وضمايا وجماي نورينو بايشا هلا نشاقير بحار شوق زاقير مواج أزيل حقرة من الأطوار ذاقير عجاج هشغل ماثينو سمح رقي الوالدين أزوغ ما يتشاغل خير هذيك صغدي غفاوين هلا نشاقير بحار شوق ساقير مواج أزيل حقرة من الأطوار ذاقير عجاج هشغل ماثينو سمح رقي الوالدين أزوغ ما يتشاغل خير هذيك صغدي غفاوين هذيك
اسم بيه غنخضر يما حنون عقل هادي بدر عرض الوالدين غنغصهر الفرق دا مقران ناكلو خدا قبر يما نايغا كامي الحياة نوس بلاش كميمي حلاقة تراجي خينا يمرمي ويحني يربال ويحيي غيمي وتغيمي والو وديري غاكيدم كيد مواطني ولا نقدم وداني عفانن الشارع نقصر هم صوتياك ميك ضفغ اسبابي نشت الشم سوق المستقبل نبني في الحياة فكار قايتنا فكرت ذكريات تجديد الإجباري والله ماضي راحة 22 سنة عاطفة حاطة ناقص الحياة كي تيمبو وفغة أوروبا غماطي كي صحتين وصحة مي سوري في أمر قرش كوامان نلقى ناس سرمان ولكن سمان أقراف في الضايع أوارنس الرحمن تبلات الميساج يربعاتي كمان هلن شاقير بحار شوق زاقير موال أزيل حقرة من اللاط وارن ذاقير عجاج هشغل مواثينو سمح غقي الوالدين أزوغ ما يتجاغل خير هذيك صغلي غفاوين هلن شاقير بحار شوق زاقير موال أزيل حقرة من اللاط وارن ذاقير عجاج هشغل مواثينو سمح غقي الوالدين أزوغ ما يتجاغل خير هذيك صغلي غفاوين Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.